Faipule faamalo O le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue o sou leo faatauvaa e fai ma sui o sia ma se taulealea tautua ia. Hold up, hold up. Faipule faamalo. O lau tofi o le tootoo ma le fue. O le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue o sou leo faatauvaa e fai ma sui o sia ma so se taulealea tautua ia lalafaga. E le iloa mai e Beyonce. E faigata o lenei olaga. E usu i le taeao pua ma le amo. E asi lai mea fafaga fo'i ma fafagu lau tama tui o le laa i le maumaga malie i le lagalaga maau ai le i malamalama. Taunuu atu i uta. Hold up, hold up. Ia Koko talo popo fa'i. Ka se le manuia Se i ma le 12 fapapa i le le fiafia mai maua i Fagupia Oi le falogo mai o le aso manatu fai mai sau fika fai mai le Tusi Paia o le aso na e faia e tatou te oli oli ma fiafia ia. Hold up, hold up, hold up. Amata o le lafo Te atu le pogisa se i fai se galuega. E ave o le la ua amata ona sinasina i fo le afo i le palapala ae fai nei mea uma ma le le fiafia. Ei se ata faasolo Taamilo i si o mafaufau le ula le una gao ia talo fai ma le salagatau o o nei talo taloga ia fai tatala o le soatau ae se i o mua ina pingia lau fanau. Ua outo manatu Pena silia ona o mai lua fai sau malologa. Ala mai le pili a pitu ele lana mo se taaloga pe soloa i le pase La mai sa le lologa. O le falogo mai o le aso manatu fai mai sau fika fai mai le Tusi Paia o le aso na ia faia e tatou te oli oli ma fiafia ia. Hold up, hold up, hold up. Ziufo o le susuga ia Vani e Toloa ma le pese lena. Fa mai le Tusi Paia o le aso lenei na fai e Ieova tatou te olioli ma fiafia i ai. Ioe, auā o le aso lua o lenei foi vaiaso, ae faagoagoa ia le auauna e usu e faigaluega. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama, malo le faatoatoa, malo le pale. Malo foi le tauatai i lenei aso ia te oe. Ia, oe lea e te tilotilo mai, oe lea e te silasila mai, oe foi lea e te mafuta mai, o oe o lau uo moni. Oh, ua ou manatua ia upu o le pesega, o oe o lau uo moni. Ae, ae, e lafi loa i tua o fake page ma fai mai au, na le moni loa foi lea o Kamegi. Ah, a talofa ma ofo alofa atu ai ia te oe, e le gata i lea, ia, o le lavaloa o Samoa i ona tafa tetele. Manatu, tatou feiloai, ia, i le lagi matafi, i le lagi lelei, i le lagi soifua manuia, ia, i le lagi e mama foi, ia, ae le o le loimata maligi. Ia, aua foi lenei aso ua lupe, o le aso ua ula, ia, ua lupepe le taumanuula, fotupule le faiva o tama i lenei aso, ia, a ua ae noa, ia, ua afe noa foi, ia, i malaga a le mala, i le maatui ma le maagao, le maa faalaveaao, ia, aua lou soifua, ia, ma lou ola vaivai. Lea foi ua toe mafai ai ona auina mai lenei auina mai lenei afiafi. Vaai atu i le taimi o lea ua toe 20 minute ona ta le itula e 6. Ia, ona o le tatou polokalame, ia e tuuavanoa lava foi i nisi o tatou faalauiloa, aemaise foi o nisi foi o polokalame faagasolo aua foi lau mafuta mai ma lau faikalania. O le asa lea ua tau fai sina tamai tuai o le tatou tautai ae. Ui o lea, ia o le tatou tautai ae maasiata, e pei foi ona i ai i vaiaso taitasi, aso Gafua e tau i le aso Faraile, faatalofa ma ofo alofa atu ai la le polokalame ia te oe. Manatu, o sa le avea o papa le gaee Samoa i le amata mai i le mataoneone o le Tuimanua, ioe, mataoneone sa o le Tuimanua, e seia paia le oneone le ufitia o Nafanua. ia, e faafesagai ma Filima Puletuu na tauilo ai manu o Malo. Ia, manatu foi o paia ia o Samoa, o le a nuunuu faatini o tausala. Sua faatuli e pei o le tala i le mavaega i pa i Fualaga, o le a le augafataulima se faamatalaga i lenei aso. Ia, e i ai le talitonuga, ia o le a tatou seesee lo tatou vaa faasavili i lenei aso e pei o le tala i le vaa o le taulagi, ia, aua foi polokalame faagasolo, ia, aemaise foi, ia, o ni tai, nai tatou update ma nisi foi o nai tatou ori, ioe, e le gata o Niu Sila nei, ia, a o Samoa, ia, ma le tafa o le lalolagi. Faatalofa atu ai auauna totofi a le Atua, feoi o le talalelei, o lo o faafalelemalu, faatuna paulia, a, ia, a o tala faauto foi aua le finagalo o le Atua, le tauasuina o le ipu o le ola, alagaina o le manumalo, alagaina o le salamo, ia, faafetai tele ia te outou le galulue punouai, faafetai faitaulaga i le Atua, faafetai foi, ia, le tutū faapuluvaga i le va o le Atua, ia aemaise foi o tatou nei, ia, le au faalogakaka ma le au maki atu i i, maki mai, faapefupefu atu i uta. Tama matuaa, tinā matutua, ia o outou o ulu sinasina o le tatou atunuu, o outou foi ua matua i ai le tuu, ioe, o le toau e faasiliaga i ai ia le savaliga a matou nei, ae le gata i lea o latou e tuavae ma tualima i ai ia faiva o Samoa. Faafetai i le lago malu o latou tapuaiga, malo fai o le faiva, malo foi tatalo. Ia aua leaga e matua malosi atu lava le tatalo a le toeaina ma le loomatua, e malosi atu foi le anapogi a le toeaina ma le loomatua, nai a oe lea e te alu i le gym i aso uma. Ioe, o au le isi tagata o le matuai fufusi lava o lau anapogi i le mea lea o tou silasila mai ai. Ioe, anapogi lava i aso o le vaiaso, ia ae sau lava i luma le manava latou ia. Ui o lea, o le fiafia, ioe, o lou olioli ia Keriso, o lou fiafia lea. Ia le agalelei o le Atua, ia ua mafai foi ona tatou toe feiloai i luga o peau galugalu o le ea, ia, i auala o upega fesootaiga ma faamatalaga, api o foliga, tusi o foliga, ia po o foliga o foliga. O le a lau faasamoaga, e pule lava le tama a le loomatua. Ui o lea, malo afua aila ua maua. Ia lenei aso ua matalupe le seuga, aua o lea ua tatou avatuli ma le ava fatafata e pei o le tala ia Saoluaga, ua soosootuli foi e pei o le tala i le fono faanafanua lenei aso i le agalelei silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le lagi. E a mai lou aso? Malo le galulue. Ioe, outou lea i luga o tatou polokalame, faatalofa ma ofo alofa atu. Uo ma paaga mamae a le tatou tautai ae, ia le gata i lea o le auaunaga a le tatou Blue TV. O a mai oe? Na e faigaluega? Pe na e vili mai? Ioe, so ia ke faaosoosoa le fafine e fai ma tago e vili lau fagoi. O le mea leaga lea a oe a, e ke alu alu le galuega ua iloa ua na e sola mai ananafi e ke le i koloki. Ia pe na e sau ananafi ua leaga se masini ia oe. Ia lea la ua oo ane i le taeao e fai atu le tiga o le aiga, a Pakolo mai o. Usu ia inga a lau fa mai, se se koikiki. Ia sosoo a le koikiki nga ma le fa mai han. Se e vilia atu a laga o le ika ia o le fafine lea ia. Mafua i se a ua ika ai le supervisor ia oe. Ah, sa o le kauga i le si au tama Savaii nga toli kua ika lau supervisor so. Ea? Kua i le fiafia lau supervisor. Oh. O lea ua kuua Samoa sa so le alu ai le kauga o lenei upu. A lenei au omai atu o palalagi o ka'u a le supo. Tau fai ma ao lelei le pronunciation a kākou. Ia, ae ui o lea, faamalo ma faatalofa atu. Afai la sa e faaaogaina ia le tina o le aiga e vilia lau faagoi i lenei taeao, ia, se salamo ia. Faatalofa ma ofo alofa atu ai ia te outou uma, luga o le tatou polokalame le Tofine ia Taliilagi se ao o lou malo. Oh, ka o kai se igoa i ngā māngaia. Ka fiola ai. Pi ua koe kau ave au i kua i taimi o ngafagua ma taimi o saili ngā malo foi e a lea na saili malo atu ai ia le susuga i le Malietoa. Ia aemaise foi la le susuga ia Sua Maopu o Nafanua. Ioe. A Sua lea i Faasaleleaga, ia ua o lau ngā, ioe, iloa i ai o Sua Faasaleleaga lea na o ma Malietoa. Ia, ae kei la ia ua fai mai lea o le malelega lena a le tamaitai o matou i le Alataua, ioe, o Nafanua, ioe, o le Kegi Satupaitea, ia o le taimi la lena la e nofo i Fili ma Puletuu i Falealupo. Fai mai lana saunoaga, ia, alu laia susu laia e toto i Poutoa ma Pouesi, ae talitali i lagi se ao o lou malo. Ia, faatalofa atu ai. Laila o aso la nga, ae le faapea foi lele o si ou tofiga ia Tali le. Ia, aemaise foi la o le Thanksgiving's Creation, a o le tofiga ia Tali. E i ai le taleni a le Atua ma faamanuiaga a le Atua i le suisui. Oh, ua tou silasila mai o fuga ke ofo atu ai. Ia, o lena tou te faapea, na faatau mai i le fale foi e masani ai alu ai. Ia, e vegi ma, no. Ah, tau sao atu lava. Lea tou te silasila mai, ia o le tama la lea na sui mai e le Thanksgiving Creations. Faafetai la i le tofi nai Taliilagi, se ao o lou malo, ia faapena foi talitali i lagi se aso ou te alu atu e totogi lou ofu. Aaron Carruthers ma le tou mafutaga watching from under the Talie Vaiala Beach. Oi ka i māgaia. Ioe. Vaai oe i eko ia se fakatalie. O tou uma lava foi lea e mafuta mai pe a faapea o i ina tonu lea tou te sila mai moa mai ai. Kia ora talofa faamalo ai ia te outou. Malo foi le onosai. Ioe, ua tau foi ma outou tulaga o lo o gapatia ai si o tatou atunuu. Ui o lea, aua ne i lusi ai lau focus. O le upu lena a matou i le Aso Sa lea na tea nei i le matou faifeau. Ioe, susuga i le faafeagaiga. Faatalofa atu ai i le susuga ia Pastor Waiter ma le faletua le gata i lea o Melody, le afioga i le faletua ia Melody ma le nofo a alo. Ia, ae faapea ia le nai a matou mafutaga tatalo. Ioe, e le mafai ona tiai i lau faatalofa le au tatalo. Leaga o le taimi lenei, o le taimi o le tatalo. Ioe, e leai lava se isi mea e sili ona tali mai ma faafofoga mai ai, ia e le gata ona matala le lagi, ia ae, ae mamulu ai foi faiga a le fili. O le tatalo. Ia le matou mafutaga tatalo i tina matutua ma tama matutua, elders, ia malo lava, ia ma so o se tagata tatalo, mafutaga tatalo i si o tatou atunuu. Malo i te outou. Ah, se uso ia alofa, afio lae love, brother love, malo i te oe le uso e gata i lea o le faletua, ese le leo lelei o lenei tamaitiiti. Aku lau tala e amuia oe ioe, i talavou uma. Ia le gata i lea o le tuafafine ia Raisa Faia, malo lava foi le onosai, ioe, malo le faatoatoa. Mafuta mai i Oklahoma, USA. O, o le a le taimi lea ua i ai tatou i ina i Oklahoma, a Raisa? Omiomi mai po o ka se fia. Ioe, po o lea e faatali lava le toeaina ia oe i le moega, a lea e te omiomi i luma o le sitting room. O Lita ma le tou mafutaga faaeteete, malo le mafuta mai, malo lava foi le onosai, ia lena, a, e leai se mea e mafai ona faia i lenei taimi, a ua malulu, eva i le laufaumālū. Ua ifo ma ona maoutou, ia le gata i lea o le lavaloa, tofine a gasologa, ioe, le mafuta mai na i Amaile, ia, ka fiola e. Ia, faamaise le agaga o le Atua foi i le aiga faavauvau o le afioga Falanaipupu, ia, aemaise o le tina matua ia Laamauga po o le afioga Pafuti, aemaise foi o Paolo ma Gafa Sililagi. Ioe, ae a o le taimi lenei, ua la e afu mo le, a, o le, o le, o le fafine foi lea. I ka tau musa fe sa kale nei mea o vaane foi tu pa o tamaitai. I ke fuoka vai aku kui soro ke ke mai ni Samoa. Ia, i si o tofine anga sologa u kaunga. Afu lou muaulu le faiga o feau a le aiga. Ia, aua foi lenei taimi i le faalavelave o lo o tulai mai. A, Niu Ioka Teo Fasco, oh, e se foi e sau ai le suafa pe se pe se suafa mai o i Spanky. Ah, i Amerika Samoa, ioe, ngā ma ngā o, mahalo lava foi le motu o fiafiaga, afai o lea e mafuta mai nisi o i latou mai le motu o fiafiaga. Amerika Samoa po o Tutuila, malo lava le soifua maua, malo le lagi e mama. Ah, le sa moleli le ia taua ma le tou mafutaga, malo le soifua maua, malo le mafuta mai le gata i le o si o tofine a Sarah Tovale Fuimaono, fio lae, ke nge ki Ausetalia, ioe, ah, vaai se isi iso a se kangaroo, ioe, mo le atu alofaga, ia aemaise o outou uma lava, ah, Sekola Sitika, Alosio, Tauvaaletoa, ioe, kasi foi lenei ia mai le le mafuta mai nei West, malo lava e le tofine, aemaise o le aiga, malo le faatoatoa, malo le onosai. Ah, moka ma outou uma lava foi, le faagaloina ia Pania Talaloa, a Talaoloa, ioe, Pania Talaoloa ma le tou mafutaga, Sex Setefano, ia, aemaise foi o Mox Liva ma le toatele, outou. Ia, manatu lea, se taimi e alu atu lava lau ia faatalofa ia outou, ae se i tatou o ifo. Tope atu le tatou auala tele ma le tulaga o lo o pisi ai. A tatou foi mai, e tele a tatou ori. La tatou talanoa e tusa ai o nisi o mea ia na tutupu mai Samoa. A, faamavae le isi sui o le HRPP. Ioe, aisea? A, la tatou o e valivali pe mafua i se a? Tatou te le o loloko. Pei ona ou fai atu, o lo o i ai lava le tatou ET Live le gata i lea o i latou e faalauiloaina. Peitai, ia, aua nai ou tama ma tina matutua lea e le mafai ona maua le Facebook ma isi o a, tulaga foi i aso uma, ae ou te iloa lea ua mafai ona mafuta mai. Tatou o foi po o le a se faatofalaiga foi a le afioaga o Tia ma Luamanuvae, Tinousi ma Sua, Falefia ma le Fale Salafai, Logopule ma le Faitoaga o lea ua tatala le tofa. Ia ae po o le a le auga o, a, o le tofa ua faalelea i le savili, ia aua foi le alo atu i le gasegase a Malo o si o tatou atunuu. E le gata i lea, tatou te talatalanoaina tulaga matautia o le solo tetee lea na alu i le aso ananafi. Nisi o nai vaega o le a tatou talatalanoa ai. Peitai, o le auala matou i Niu Sila, matua pisi lava i le taimi lenei. Ua tau to'a i le ta o le 3, ona o tulaga foi lele o le tuua ai o aoga. Ia, ua tau fuli la matou lea e omai i le taimi lena. Ioe. Ae o le taimi lenei, ua matuai fufusi lava luga o le aualatele. Leaga mai le City, faasolo mai i South Aukilagi, ia na ua outou silafia tulaga ia ou te talatalanoa atu ai. Oso mai foi i le tanu. O le sau lea ua pasi Onehaga ma Haga Drive, Walmsley faasolo mai i Massey Road ma sau ai loa i Puinui. Ola, ola se fusi o le taimi lea. Matua pisi lava foi le auala. Ia, e mafai lava foi ona e kamikami mai ma gaaala i Great South Road. La foi ua e silafia lava foi oe. Ia au auala taamilo ia na fai solo ai ou vae ma e lafilafi solo mai ma leoleo. Ia, taamilo mai ai i le taimi lena, i lenei taimi. Ae taimi o le auala lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 6 i le taimi a matou nei. Momoli le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele ia i tatou kamupani lagolago, Maota o Samoa ma le Pamukesi. Afe i ai e uku lou sa, le Maota o Samoa i Vaitele. E maua ai foi ma le supamakeki. Ioe, a uma na, ioe, na matua faa, na, ioe, matua faafufula lau taavale. Io ngai faliu ai lea faafufula oe i totonu, fai lau faatau i totonu o le tatou maketi la foi le Maota Samoa, supermarket. Ina, tele oloa foi agata e te faatau mai ai ina. Ia, ae afai o lo o tausaili lava e oe le tulaga moomia mo le lafoina o seleni e faatuatuaina e vave, a toe talitonuina, Pacific Ace. E leai lava se isi auaunaga e muamua i lou mafaufau, Pacific Ace. Momoli le faamalo i le afioga ia Alan, Faimalo Alan Stowers ma le latou auaunaga i le Pacific Ace. Ia, aua o le faletupe lava lenei, ia, ua toeitiiti lava tuu atu le ofisa i autafa o lou maota i Safaaokilagi, ia, a ua alualu foi i luma le latou auaunaga i tulaga o le faatuatuaina. Ae a faapea la o lea e te faalolololo i le malulu leaga matua matautia. Io, e, ou te vaai i le matou ofisa ou te sau nei sole e tau fai check e sao ai le gago o le tamisi ou te sau foi ou te sau fai dumping uma. Io, e tagata, ona o le malulu. A faapea la o le te augata e te alu i le Pacific Ace, ia, puga loa i luga o le tatou website a le Talofa Voucher, Pacific 40, a malaga ai ke pinia mai lalo o lou panikeke. Io, faapenei ia lau telefoni, ia, na o le pau lava lea o le totogiina o lou lima, swipe i o, swipe mai. Ioe, faatalofa i le afioga ia Falute, Lene, ia ma le tatou auaunaga o le Pasefika 40, aua ne i galo e te manumalo foi i le aso Tofi, ia i le tatou faapitoa e te ono manumalo ai i le $100 e utufua ai lou sa, ia i le pumping sing a le Maota Samoa i Samoa. Omiomi mai lou suafa, o le suafa o lou aiga i Samoa, ma le numera o le telefoni pe a fai se tou taavale. Aua le leai o se taavale ae solomua le omiomi mai. E le ukua ni uilipaelo faamolemole, e na o taavale penisini. Ia, lena, ae Seki Works, le gata i lea o le sei o Rihanna. Ia, ina i le SAP, malo lava foi i le tamaitai ua le tuafafine ia Mel, malo le mafuta mai le gata i lea o le auaunaga. Ia, ua fai lava foi outou tauau e soosoo, ia, aua le faamama avega i le matou auaunaga faasalalau. Ia, si a matou taumafaiga vaivai le gata i lea o le MSL training, ma i latou uma lava. Malo le onosai, malo le faatoatoa. La ka e pasi ni tamai musika lea. Ioe, sauni lau siva, luelue mai. A maea, e foi mai. Ia, e i ai lau malo faaaloalogia, o le a ma talatalanoa. Tasi lenei foi o tausala, tuafafine foi po o le tina. Ia, ua iloga lana tautua i tulaga o galuega o pisinisi i inei. Ia, aemaise foi o i Samoa, aua e leai lava se isi e le i, e le i faapea na uma loa tafao tafao i Samoa omai i inei matou toe tafafao atu ai. Ua tele foi sona, ae o le a ma talatalanoa. Ia, e uiga i le solo keke'e lea na alu ananafi. Manaia foi ia nisi o faatalatalanoaga sa i ai, ia e felanuai eseese lava, ae i ai la ma le malie, e i ai foi la ma finagalo o le auvaega ni savavali ananafi, aua la e te alu ese. Malie ia o le faaaliga o le finagalo ma le mafuaaga tonu lava na ala ai ona savavali. Sorry, ke fiu foi e ke aka, e ke akaaka e fiu e ke le aka. Ia, maea le tatou pese lea, toe foi mai, maua le mafutaga ma si au malo ma tatou faasoa. Seki. Ai. So se musica te la inala Ea tama e te faalogoina lava Lona loloto Na te aumai e le fiafia Faagalo ai fo'i. Sing me a song, sing me a song, Wakule, yeah. Sing me a song, oh, I wanna be free, I wanna be free. Sing me a song, sing me a song, Wakule, yeah. Sing me a song, oh, I wanna be free, I wanna be free. Langona wa silly, silly, sebese wa faile mahmidi, fanaunauga le loto ia tini. Ni mafaufauga a matamata, sebese wa fai, aotia lagona, tagata uma wa pepese masisiva mai. Sebese family e te usoina, o lagona ola i le pese, pese pesega. Se i jam mai la se music man, te usuina i se pese, mo ia, a o siva i le pese, lo o tamai. Sing me a song, sing me a song, Wakule, yeah. Sing me a song, oh, I wanna be free, I wanna be free. Sing me a song, sing me a song, Wakule, yeah. Sing me a song, oh, I wanna be free, I wanna be free. Langona wa silly, silly, sebese wa faile mahmidi, fanaunauga le loto ia tini. Ni mafaufauga a matamata, sebese wa fai, aotia lagona, tagata uma wa pepese masisiva mai. Sing me a song, sing me a song, Wakule, yeah. Sing me a song, oh, I wanna be free, I wanna be free. Sing me a song, sing me a song, Wakule, yeah. Sifuga Matolofia o le susuga ia Cyrus Tapua'i aka Mr Music Man. Ia ma le tatou pese lena lagona o le musika. Io, sing me a song. Ave aku le lei velo sau mea ai o le fiafia e fia kampese. Malo le onosai, malo le faantoantoa, malo foi le lava papale i lenei aso i le taimi o le wanti lea. Ua toe 2 minute o le talo le itula e 6. Tautua ma le auaunaga le tatou Blue TV, ia aemaise o le tautai ae ma Asiata i lenei vaega o le afiafi. Malo lava le onosai. E ui lava foi e leai sau galuega na e faia na o lou moe i lenei aso, kaukai ae. Leaga alii e ala foi alii e kaukai ae foi lau moe alii. Malo le onosai, faatalofa atu ai i si ou tina ia, ia Mele Leganatailea o le tama le afioga ia Mapasua Tauialo Faalogo, ia le mafuta mai Magele Leganatailea o le lavaloa le toatele lava foi. Taua le oo, malo lava, Eric Niuvili, oi ka fiola e si ou uso. Ioe, ia la ua amata ona omai tama ia na ou fefe. Ia, tasi foi o uso, ua iloga lana faasalalau, ia aemaise foi tulaga o le musika. Talofa, talofa ia te oe le uso, po o lau afioga Taua le oo. Eric Niuvili. Ia, e le ua mafai ona mafuta mai lenei vaega o le afiafi ia i le tatou polokalame. O le isi la vaega na ou fai atu ai, a foi mai, talosia ua uma ona fai sau ki. Leaga e fai si aasa o le mea lea o le a tatou talanoa. Ia, lea ua faailoa mai e le tuafafine a Raisa Faia, ua ta le 1 i le vaveao. Oh, Tuesday here in Oklahoma. Sa, oh, ioe. La e fiu si toeaina e autago po o fea. Faailoa i ai o na e ke makamaka mai le tatou live. Ioe, i avea foi nei mea ma mea uma e ua vevesi le malo pipo. Ui o lea, malo lava ia leaga o kenge tuai o lau polokalame. Ia, malo foi le mafuta mai tasi nei o uo ma paaga mamae. Ia, ae le i laaloa, momoli se faamalo ia te outou, ou te fia faailoa, e i ai lau malo, ia o se tasi foi o tausala, fiafia lava foi o lea ua mafai ona ma mafuta, ia, ma le tuafafine o le tausala ia Rachel Stowers. Ia, mai le tele lava a ou tago e tolaulau ia auaunaga ma le tautua foi a lea foi tamalii po o tausala o le atunuu, po o le tuafafine foi. Ia, ou te iloaga e uma ai ma le isi itula o lau polokalame. Ae tatau ona ou faapuupuu atu faapea, ia, ua iloga lana tautua ia Samoa, e le gata o Samoa, ia a o Aotearoa nei. A o le galuega lava mulimuli lava lea, lea ia ona filifili loa lea o le tausala ia Rachel, o le a faamuamua ia nai ona alo laiti. Ioe. Ia sa avea o ia ma se tamaitai sinia faataufale i le Ray White. Ia ua vaai la ia. O i ngā mo mea o home owner e kalagoa i ko ia Rachel e le kalagoa ai kākou i e rent. O ia lea. Faatalofa atu faafetai foi ua maua lou laolao i luga o le ta polokalame. E a mai i lenei aso ma lou aga mai le galuega. Ia, faafetai mo le avanoa, ia aemaise foi le valaaulia i lau Afioga Asiata. Ia, e manaia lava le aso o le Alii i lenei aso. Ia, ou te vaai atu i fafo e manaia foi, ia, ae talofa ia le tatou Ia, lena, a tatou taufai faamalo i le agalelei o le Atua, ia aemaise foi, ua fiafia lava foi ua gagata lava lau a le ta feiloaiga i le tatou taaloga lea a le, a, se i, se i, se i ifo i luga le ata lea na ma tutu faatasi ae aua le tofi na fai a Rachel. Ia, aua tasi foi o i latou o lo o uo ma paaga aiga o le tatou Blue TV, ae le gata i lea o le Blue Table Talanoa. Na matou i ai la i o i le, a, ai la se vaaiga lea ou te manao tou te tilotilo ai. Ioe, leai e le o Rachel, e le o Rachel le tagata lea o le a tou silasila i ai. E lua tatou ma se isi la lea. Ia, ae, a o tatou i ai, o le a sau, a o sauni ai le i faamatamata le tatou atunuu i le tamai kilipi lea i le tamai aka, le tagata lea na oso i o i le tatou taaloga. Ae sau e tagatagai faale kenge tuai o le a manusiga po o le i le taaloga tapenaga a le tatou Manu Samoa. Pei o kou soso aku pei o Richmond Girls e Rose. Manaia le tapenaga a le tatou Manu Samoa. O le a sau e matau? Ia au ia matuai manaia tapenapenaga a tama a. Ia, aua e le i tatou atu faapea tatou te faamanumalo pe a malo tatou o ai ma le ma le faatuatua, o le a taunuu ma le manuia le faiga a tama, ae le i o ma se faamaualuga. Le a se lagona, se i faaemo lea ua vaai atu ua ready le tatou, se i faaemo ifo la o le kaka lea. Pei o le kaka ea le galu o aku alii. Ha, se i faaemo. Vai sila, sila aku la ia i faiga le kaka lea. I. Ia, vaai la i ai, a, leai, o le mea e fia faasao, e le o Rachel. A, a o le tagata lea pei na latalata mai tatou autafa. Se mea faapena, ia, a saunoa mai ia oe ma te le iloa. Ui o lea, lai ua alu lou mafaufau foi lele mo le tagata e fiu e tauaveese. Ina ua, leai o le uiga o lau, na ou fai atu lau tala, ua ou toe mafaufau mafaufau ma ou ata se mafine mo le toa o le Samoa. Ia, ou te iloa pei o se aunty o le susuga mai kai faasalalau ia Apia. Ae loa sana uncle. Ae ui o lea, sa i luma tonu lava foi o matou. Ia, ae ese le manaia o le agaga o lea foi ia tausala. Ia, e leai se mea na tupu, mo le silafia e le toatele. Leai o tamai live. Tamai live, pei lava se Savaii mai kai lea. Ia, ona tamai live. Ia, lena na tou. Ae la faasolo le ta update e uiga foi i le tulaga na ala ai ona ou talosaga atu foi mo sou avanoa. Ae se i ta amata mai i le vaega lea o le tamai video lea sa tuuina mai i luga le afioaga o Salelologa. E manatua foi le taimi lenei, o lea ua matuai laumanuia solo ma gatete ma tetemu ma le mautonu le toatele o tagata Samoa, e le gata o Samoa a o atunuu i fafo. Ua oo lava foi i Tulafono le Malo Aufaatasi ma le lalolagi, ua talanoaina i le ala le tulaga o le agiga ai o le tusi foi lea a le Vaega Faaupufai a le HRPP e faasaga agai i se Komisi Suesue ina ia fai se faiga foi lele e faamalolo, e faamaloloina ai le Afioga i le Faamasino Sili. Ia, e pei ona ou fai atu, e leai e le o le tulaga faapolokiki i tulaga e le o le HRPP, ae a lokea loa le Tulafono, o le a sou finagalo i ai i le vaega lea o le Tulafono, e tatau ona au i ai ni power o nisi pe o le a sou, le a sou finagalo Rachel? Ia, lau Afioga Asiata, ia o au ia, o lea la fai atu la lau tala ia au le tagatanuu, a, ae o le taimi nei, ta te fuafua foi la ta talanoa, a, ina aua ne i lavea ta ita mai i lea itu faapea le itu o le FAST po o le itu o le HRPP, a. We're talking about rules ma law faapena. Ia au la, pei la e leai sau tala tele e fai i le itu lea, a o lou faanoanoaga, ua le talitonuina ia e ua tofi. kofi, e maualuluga, a, ina ia faia mataupu, ina ia, e a foi tauga o le mea, ina ia sao uma itu, a. Ia, ia, maua se tasi ma se fealofaniga. Yes, ia maua se, se tali sao, a, aua e sau le itu, e ese foi latou faamatalaga, sau le isi itu, it's the same thing. A lea la ua uma ona tofia e maualuluga atu a po o le Ao o le Malo, Ua i ai le tomai ua i ai le tomai e faatuatua i ai le latou faatuatuaga ina ia tulai mai i position ia po o itu nei a Faamasinoga, ia e lologo le faanoanoa. Ua tau mai ai, e le gata ia tatou Samoa, a o le Pasefika ma le lalolagi, ua pei o pei le tatou Malo ua ulugia, Ua ulagia foi. Ioe. E tuu ai i faamatalaga i aso uma. Ua ulagia, ua leai se faatuatuaga. O ai la o le a faatuatua i ai le lautele o le atunuu? Malo, malo faafetai lou finagalo. O le a taua, o le finagalo lea na faaalia e le afioaga o Salelologa. Now, mo le silafia e le lautele, o le, afai e sao au sailiga aemaise foi o le fai, a le fita faafofoga a le atunuu, o le afioaga muamua lea lea ua tulai, make the stand. E tulai mai, e faaleo faalauaitele le tulaga o lo latou alolofa ma lo latou faaaloalogia o le Afioga i le Faamasino Sili, ae le gata i lea o le Ofisa atoa o le Faamasinoga. Ia, ua lavea atu ai ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ae silasila ma e maimoa mai, fai lava e oe lau faatofalaiga e tusa ai foi o le taumolimoliga maiga o le tofa i le paia aua ia Tia ma Lua Manuvae, ia Tinousi ma Sua Falefia ma le Fale Salafai. Ia, ae se i tatou me'i atu ai i le tatou tamai kilipi lea, fonotaga lea, le maea ai lea o le fonotaga, ia alii ma faipule o le afioaga o Salelologa. Usi lau faafofoga. O Malaefatu nei, o tua o Fuifatu, o le malae e fili ai le faatofalaiga paau, tia o Malaego Salumavae, Sua ma le aiga, ma le lega le Malietoa, saili ai le faautautaga, le mamalu o le Falefia ma le Falesalafai. Tulou Samoa, tulou le paia o aiga ma latou tama, o tama foi ma o latou aiga. Tulou le usoga ia te oe Tumua ma Pule, Ituau ma le Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. O le taeao nei ma le aso lenei, ua maea le tauaofiaga a Tapaau ma Salelologa, tasi le faafitiga o Aleaga. Faamoemoega o nisi vaega o le Malo, o le HRPP, o le aso a taeao tauaofia ai le Komiti e filifilia ai le taofia o tiute ma faiva alofiaao o le Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga Soligatulafono. O le leo o Tapaau ma Salelologa, faamolemole, taofia mea leaga, fai mea lelei, faaauau tiute ma tofiga o le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Afioga i le Alii Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. E faapea foi i le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga o Soligatulafono a Samoa. Mea lea, Samoa, tuu loa le avanoa. O le avanoa ma le filifiliga na fai mai e le Atua, sa fai e Samoa. Maua le tasi, o le faatuatua, o le aiga o le faatuatua i le Atua Samoa, o le a fai ma taitaitama i 5 tausaga lenei. Lea ua matou tatalo atu ai, tuufaatasi la outou faatofalaiga ma la outou faautagaga i le Atua, ina ia manuia Samoa, ma ia taoto Samoa i ona taotoga ma ona faavae, na faavae mai e tuaa tupu, tuaa alii, tuaa faleupolu, ua lalago mai tiasa. Fea o i ai? Ua fetosoa'i nei faapaukolo a loi le ala, ona ua fai le mea finagalo ai le tagata, tuu le finagalo paia o le Atua. O le leo lena o Tapaau ma Salelologa ma le Faasaleleaga Nu.1, faatumauina Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, faatasi ai ma le Ofisa o Faamasinoga, Soligatulafono, ma tuu loa le avanoa i le Vaega ma le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa, latou te taitaiina le atunuu i lenei 5 tausaga. Ma le faaaloalo tele, faafetai tele. Ia, a lena Rachel, lena ua manino lava foi aemaise o le sila faafofoga a le mamalu lautele o le atunuu aemaise o Samoa i ona tafa tetele. O le faamoemoe lea o le afioaga o Salelologa, ia tulouna paia o le laumua o Salafai, aua o le laumua lea o si o matou motu i Salafai, aua foi le susu o Tia ma Lua Manuvae, Tinousi ma Sua, ia ae a foi le see talaluma i le falefia ma le fale Salafai, o le logo pule ma le faitoaga. Ae la taatia le siui o le la taatia le siui o le o le faautaga pei lava afai tau sao lau tau mamate atu, o le fetalaiga ia Tulua lea na lea na fetalai e fai ma fofoga taumolimoli o Tapaau ma Aiga. Ae taatia la le siui i lana saunoaga foi lea faapea o le a avatu a taatia ave loa i le faatuatua ona o la e taatia i le faamasinoga le vaega lea. E ave ae o le a ou manao e oto mai ia le laualuga o le faautaga alualu mamao a le see talaluma a le falefia ma le fale Salafai. O le a sou finagalo lea ua apaapa faamata o se mea lelei lea i nuu ma afioaga aemaise leaga o lea o le a oia le faavae o le faamasinoga. Taatia ia faiga pati ma isi vaega. A o le a sou lava finagalo faale-tagatanuu o Samoa i le momoli maiga o le tofa ma le utaga a le afioaga o Salelologa? Ia, lau Afioga Siata, pei lava se ua ou mafaina ou te avatu le tala muamua a le talatalanoaga i le amataga o au e fai lava sina faaeteetega o lou tautala i ituaiga la faapenei e le oo i sou malamalama. A o le faalogologo atu i ai, ia, e leai lava se, ailoga e ese lou manatu po o le lagona foi o le isi tagata Samoa latou ia, e le na o tamaitai, ia a o tamalii foi latou ia. Ia ua tau mai lava le, ua pei lava o le mea lea na toe oo lava, e mamalu lava pulega a nuu ma matai. Pei la o le mea lea tusa ia au lava ia i lau faalogologo atu, o lea foi faatoa ou faalogologo atu ai sa fai sina pisi, ia e soalaupule lava ma e toe foi lava le faavae a tatou i matai, i matai ma pulega o nuu. Lea la ua ou faalogologo atu ai, ia faafetai foi ua oo i ai se tofa i le afioaga i le toe aumaiga o le mataupu lea i luma o le lauaitele. Malo, faafetai. O latou foi manatu. Ia, lena, ou te iloa e faafetai foi i lou finagalo malamalama. O le finagalo foi o le afioaga o Salelologa, o la e o la e tuutonu lava lau o le fo. O la foi e faatātā tonu lava le finagalo o le afioaga i le Ofisa o le Faamasinoga. Manatua foi o lea ua avatu le tagi lea ina ia faalautele mo le lausilafia e le toatele o i latou, i uma ae foi faapea mai ai o taumafai e sii le isi ae afisi le isi. Leai, o le tagi, o le tagi a le Vaega Faaupufai a le HRPP lea e taatia nei i le Komisi Suesue lea ua lea na tofia e le Komesina o Leoleo. Lea i le Komisi Suesue lea latou te suesueina ai la o le tagi e faasaga i le Faamasino Sili. Ia, na ua silafia le Afioga ia Siatiu Simativa Perese. E i ai la i upu o le, i upu o le, o le tagi, lea e i ai upu foi lele, lea na tau faamatalatala foi e le Susuga i le Papalii, na ou tau maua mai le la faatalanoaga mai luga o le ET Live, lea e i ai le faauigaina o le upu lena faa-Peretania, a faatau faa-Samoa, o le upu fai mai e tau e le o agavaa, toeitiiti lava le o agavaa le Afioga i le Faamasino Sili i le faiga o faaiuga ia ua tulai mai. Ia, ona o le tulaga foi lele e le o na ma le laina e le toe tau nanatia. O le tele lava o cases o lea e silamio Samoa e malo lava le fast i le tele o isi iuga o faamasinoga. Ia, e le fai atu, ia, pei ona fai atu, na o le Atua e i ai lana amiotonu. Ae i faigamalo, o lea ua taoto i le lala lea o le faamasinoga, o le latou lea pitolaau. Yes. Ah, manatua o le latou pitolaau lea, o le faauigaina, o le interpret ina, faaliliuga o le Tulafono ma le faamalamalamaina. Ah, o le ala la lena mo le, mo le lausilafia lautele i latou lea, po o le a le mafuaaga ua ala ai ona aumai le, le tofa tatala ma le faautaga alualu mamao a le afioaga o Salelologa. Lea la ua omai matai, A, e, ou te faafetai lava au i le afioaga o Salelologa, to lou pulou. E le foi, e le, o le a le taea fua le, le mamalu lautele o nisi o nuu ma afioaga. Ia leaga o le mea lea o le tofa, e taofiofi mamao lava, e, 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 e i ai foi le taimi e sii ai le tofa. E le o se mea foi lele taaiga fāi'a o manitau pe, pe, a, e tapepe i ai na ona oso mai lava o le afioaga puna mai ma, leai, o la e filitagaga le tofa a nisi foi afioaga. Ae ou te faafetai i le afioaga o Salelologa ua latou make the stand, a, e amata. Now, taatia ia pei ona ou fai atu, o le a le lilifa i le, i le iuga o faamatalaga, o saunoaga foi po o le, a, le faautaga, lea e i ai le tulaga lea e taatia i le FAST laute, ia aua leaga o le faaiuga ia, o la e taatia i le Faamasinoga. Po o le FAST, po o le HRPP. Ia, o, e sao lau saunoaga, a, aso lea la ua la soso atu ai foi le itu lea, ia, ae ke le silafia e leai sau degree me kau politics and stuff like that, but e, i tatou ia i tagata a, e, pei la ua toe foi foi la le tala me agavaa pea i loo o faatasi ia le HRPP, le Vaega Faaupufai a le HRPP ma le Vaega Faaupufai a le FAST i le Faamasinoga, atonu e, e, e malamalama gofie ia tagatanuu Samoa a, i le aiaiga lea ua oo i ai le, le, le ofisa la nei Faamasinoga Sili a, ua, ua, ua le faa faatuatuaina, a toe foi ai tua le tala, ua le faatuatuaina le tatou ofisa mamalu ua uma tofia e faia latou tiute ma galuega. A ua latou le maua mai le sao o tatou le o atu e tagi atu ma fesoasoani po o mea e tau faamasino. A, ia, o lota soso atu lena i lea itu lena ua faafaigata mai manatu o tagata taitoatasi o Samoa ona faapea, a, pei foi la o au, lea foi ua ou saunoa faapea ona o lea foi ua ou saunoa o le FAST, leai, e tuuese le FAST, tuuese le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia ae tatou o e lagolago nai, nai A tatou faamasino, o le Ofisa o le Faamasinoga. Faafetai, o le, o le vaega lea aemaise foi o le faalauteleina ma le, ma le sila manino. E, e le o, e le o i ai se vaega o ai e faaeau i ai po o ai e faaituau i ai. Ae a i ai se vaega e tatau ona tatou aloaia, tatou aloaia ma faaaloalogia le tatou le Faamasinoga ma le Tulafono. E pei o le, o le agaga lena lea e tau tulituli mai e le faatofalaiga a le afioaga, e le o le FAST, e le o le HRPP, ae ia tatou aloaia ma o tatou faaaloalogia ma faamamaluina ia le Tulafono. Ia aua leaga o le fesili, o ai na tofia nei faamasino? A, o le, o le fesili lena. Ia, na, na, na tofi mai foi lava e le aualii ia i luga. Ui o lea, o le vaega lena, ona ne i te, ou te le o manao tatou te sala ese tele i tua ma le tulaga o le, ae o le auga o le talanoaina i le vaega lea, o lea ua, a, le afioaga o Salelologa, o le tatou update lena e uiga i le tulaga, a, faafetai foi i le ituma, i le afioaga, ia, aua foi le vaega aua leaga e le faigofie. E le faigofie le tulai mai o ni toa e valaau mai faapea, taofi le mea lena. Tatou faamamalu pea ma o la le, a, se seu le manu ae taga'i i le galu, o la foi e tilotilo mai isi atunuu. Ia lona uiga la a maua tatou foi lele pei o le atunuu o le Malo people foi na le, a le fiafia lea a leai lona power, e aveese ai le ese faamasino, ia aveese, ae sui atu le isi. Ui o lea, tatou faagasolo, tatou mei i le aso ananafi. E a tatou talanoaina le tulaga i le savali lea na tulai mai i le aso ananafi, aemaise pei o le vaega atonu lava lea na ala ai foi ona ou naunau e maua se avanoa ta te faasoa ai, e tusa ai o le solo tetee lea i le aso ananafi. Now, o le fesili numera tasi lava na tulai mai, taatia ia nisi tulaga o le a le toe taea, ia le tuafafine foi i le Ofisa Faasalalau i Samoa, ia aemaise foi o le tulaga i le faatalanoaina o le susuga i le Taitai tausi o le atunuu. Taatia foi le, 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 le susuga i le Taitaifono a le, a le FAST. Ae o le a tulituli matagau, o lea na uma ona faamanino mai e le tamaitai faasalalau e ana le faafitauli, ka faaigoa ia faapena. Aua e pei o le faafesili lea na afua ai. A, o lea ua uma ona faamanino mai, ia ma tautino mai i le atunuu i le taeao ae le i faia le solo. O au ua ou sese. Upu sasao a. Yes. A, o au ua ou sese. Ua le lava lau tapenaga. It's my fault. A, lau le, ka, lau, lau le taea ia le savali, lau le taea ia le taitai tausi, lau le taea ia, ia le taitai fono a le, a le FAST. Le na, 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 e ona le tala na afua ai ona, ona fetogiai le, le faaliliuga. A, yeah. Ae o le a Tuusao lava ia le faamatalaga, o lea ua saunoa le tuafafine, ia ua sese lau tapenaga. O lea na maua la ia te au, sa maua la sina taimi e tatau ona toe feliuliuai ai ia le faatofalaiga a le au savavali. E sao lou manatu, aua o lea e tau tulituli, o le a la le auga lea na ala ai na savavali pe a faapea o lea ua sau lava le tusitala faapea mai, e sese lau tapenaga, ou te le i faalogo i lea tala, o lona uiga ua mau foi lau tala na fai. O le a sou finagalo? E saolele lava le saunoaga a Asiata. Ia, o le itu lena ia, e sao lelei lava. O la foi ua lagona e ia lona sese foi Pulesasi. E leai lava se isi i lalolagi e agavaa pea i lana galuega ua masani ai. E i ai foi ana pepa ua tatau ona malamalama. E i ai lava le sasi. Ia, ae faafetai foi i le uso ua sau i luma o le TV ia fai mai ai lana faamaualalo foi ma le mafuaaga ua sese ai lana faaliliuina po o le sasi foi. Ia ae na atagia mai i lana saunoaga, e le i faalogo i le faatalanoaga, ae na faalogo i autafa o e na latou o atu, lea na sau ai. Ia au la, as a journalist, you have to be very careful. You gotta have time. E faatali tagata lautele ia te oe, ae te le faatali tagata lautele. Mata lea ia oe le agavaa ma le togi. Ia o lena la, o lea la faatoa maua atu foi le faamatalaga, lea na solo keke'e. O le solo keke'e, that's up to you. E ia au foi ia, ou te le fai atu ou te lagolago pe ou te le lagolago, o tamaitai foi, o tamalii foi la i le isi itu. Malie, malie lava. O tamaitai foi nei i le isi itu. O tamaitai uma Samoa e tutusa uma i latou. A o le faafesili la, leaga lea ua ou faatalatalanoa lou tagata nei, o le a tonu le savaliga? Mafuaaga. Mafuaaga. O lea e fai mai mo tamaitai ina ia taofia le sauaina, sauaina foi lea i upu ia e talafo i ai, verbally abuse. Ia e leai se mea, o le taimi lena o le taimi a latou ia pe faaaoga latou taimi o e savali, pe o savali pogisa pe savali malamalama. O ia o le tali lava lena a le tagata ia, le tamaitai Samoa lava latou malie e alu i le savaliga. Ae i ai lava sina itu e tau faafesili, ua leva e fai no, ou te matamata i polokalame la lea e fai e le afioga lea ia Tuiloma. Ia, ia, Tuiloma. Tuiloma. Ah, Sina Retzlaff. Sina Retzlaff. Ua leva pea ona fai le mataupu a lenei tamaitai e galue i totonu o le Matagaluega le mafua mai ai le tusa o le lotolotoi o le mafuaaga o le savaliga lea ia faaitiitia le sauaina o tamaitai. Ia, o tamaitai ma tamaitai me faapena ma tinā. Ua leva la ona tatau ona fai ai se fuafuaga E savavali. I le savavali i le fia ma fia tausaga, e le misi se tausaga ma se matuia e ogaoga ai se tinā, se tinā po o se tamaitai. A lea ua oso, a lea e leai ai se... E le i savavali e keke'e. E le i savali tetee, na savali e taofi le faasauaina. E leai se savaliga. Ia au se i, se i, this, e sao, e faataoina tinā. A o lou malamalama ia au lava ia toatasi, a mea lea se i faatali se i i ai se tatou Malo ona omai uma lea tinā faatasi. E savavali faatasi. Savavali faatasi. Manaia tele lou finagalo. Aua o ia au lava ia, o le tinā, e tatau ona faatali tatou i mea ia, o issues ia, e mafai ona fofo, e mafai ona fofo, ae se i faavae. At the right time. Ia, e le gata i lena, ia sau i lalo o le faavae, which o le Palemene, e i ai se faigamalo a Samoa. Ina ne i te i ua soga alu i tua lau talanoa i le mataupu lea, a ia au, e savavali faatasi uma tinā i lalo o le faamalu ma le faavae o lea ua i ai le Palemene a tatou ma le Malo o Samoa. A o lau faafesili ua ou lavea ua manaia lau, lau, o le vaega lea, pei ona ou fai atu. Lea la na oo lava le savavali. O le a tonu la le, le, le faavae mautu lava lea, aua leaga o lea ua admit mai le, le susuga i le tamaitai faasalalau. E le i lava lau tapenaga ou te le i faalogo aua ou te iloa la, o le, o le susuga foi, ia, o le a taua le suafa o la ua silafia, o le, o le tofi a Rula Sua, tasi lenei o Tusitala Sinia. Ia. E lavea rula i le level lea e i ai lava le au, a, pe le au kasi, sau le 2, 3, 4, ou te iloa au po o le, a, ia ae, e na ona ou fai atu, a na tapena la ma, ma faafofoga i ai le tuafafine, I agree with her. Ou te iloa foi la ailoga pe, a, ia ui o lea, o mafaufauga ma masalosaloga o tagata ma tulaga faapena, a o lea ua saunoa manino lava ia le tuafafine, e le i lava lana tapenaga. Ia te au la, ou te iloa lava na faafofoga i ai le ailatou lea na tapenaina le solo tetee. Ia aua o lea e taimua mai ai le faauluuluga o i latou o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. A, a o le lona lua, o le solo tetee, lea la la ua avatua i luga, silasila mai Samoa, lea la ua avatua i luga le, le, le page, le tagata tonu lava lea na afua ai le solo tetee. A, o le igoa lea, o le page manatua, e le o se tagata, o lea e oo mai le aso, ua uma mai FBI a Samoa ma FBI a atunuu i fafo, e le o maua po o ai tonu le tagata lea i tua. Ae o le igoa lea, ua afua ai vevesiaiga. Ae se i outou silasila la, i le ituaiga gagana lea e gagana ai le tagata lea e ona le page lea. Lea na mafua ai ona solo tetee nai tina ia i le aso ananafi. Silasila mai. Na ua tou i luga. Ia, se i fua ae ala e oe le tina. La faapito augafa lau ia talanoa i tina ia i luga o le tatou polokalame. Ia, aemaise foi ina ia faasoa le polokalame lea. O le suafa lena o le, o le, o le page lea e vevesi ai nei. Teine Samoa. Ia, aua e talitonu mai nei foi, e uma nei lau show nei, fai nei foi au e le page. Ia, ae ui o lea, e se, o le, o le tino lenei, o le tino ua uma ona faauila e le Atua. A, a, ae e na ona ou fai atu, e le mafai foi ona alofia ai le talanoa, leaga o le matou tiute faa-faasalalau. Muamua, e te tu i le va. Lua, ia i ai ni agoa ma ni mau o au tala na e te talanoa i ai. A, ia i ai effect o lau talanoa. Na la ua e silasila mai ai, oka oka se faamatalaga a le tagata. O le usitai lava, ia ou te le fia manao e faitau uma lena mea. O le uiga la o lau tala, o lea ua solo tetee Samoa ia tiga i le tagata e leai se tino. E sao lau tala lea, e mafai ona ou tago e faaupu faapena mai le point of view faa-tamaitaitai, aua e le tauavea oe se faaloia ma se ma, ma ni ou faailoga tetele e te tau talia ai fua le fesili lea. Ma as a woman, as a female, o lea ua avatua i luga le igoa o le page. E le se tagata soifua, tulou le faafofoga a Samoa. O le mea lena e tau o le fake, o le mea o le mea o le, o le page a iku. Aua o lau faasamoaga lena o le page lea, o le fake page o le iku. Tulou le faafofoga a Samoa. Ae vaai la i saunoaga a le tagata. O le a sou a lea ua alu, lea ua alu le solo tetee. E le alu la e against i tala ia ua fai. Ae alu e lagolago le igoa lea o le, a. Teine Samoa. O le a, o le a sou, o le a sou finagalo? Ia, masalo e pasi mai finagalo o Noa, pasi mai ma Mose. A, e te le maua le faauigaga po o le ituaiga e faailoa atu ai lou ituaiga lagona lea ua oo i ai. A, afai o lenei sau mai tua o le teine Samoa, ia tatou silafia uma ua alu i luga o le media, e leai se tino o le tagata. Ae afai o lea ua e saunoa mai o lea ua savavali ona o le tamaitai lea, ia, ae faafefea la faamatalaga lea ua matuai, atonu a fai mai se isi ia te au. Manaia le tatou faa-phrase ina o lau saunoaga, ona o le igoa tamaitai. O le igoa, o le igoa tamaitai. Aua leaga e oo mai le aso, e le o iloa po o se tamaitai, po o se tulou se afa tamaitai, ia po o se matua le tamaitai. Po o se saoai. Leai, o le uiga o lau tala. Ia, e leai se isi, e leai se isi, a o faamatalaga lea lea ua iloa, ia o ai lava la le, ia, E ia au foi la ia, a lea ua fai mai ave ola lenei tamaitai la la ka la avatu se isi tala tamaitai sao lava le suafa tulou sao faapito le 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 suafa e le i faapea a mea tamaitai leai na aumai lava le suafa a Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa. So o le o le tamaitai po o po o ai le ituaiga tagata le tua ia specifically said her name. Yes. A o le isi i le mea lea e vevesi ai nei i le faamatalaga a le Afioga i le Taitai o le Itu o le FAST o Taitaifono o Laauli, e le o, e le o, E le i taua ni tamaitai, as in physical body. O outou lea i tua, o outou lea i tua, it can be man or whoever, o outou, o outou can be whoever, male or female. A o le faalavelave la le page lea, ua saunoa sao mai lava ia le suafa o Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, toe momoli mai ai ma le suafa o le Taitaifono o le Itu Ae sau ai ma le gagana e le kakau la gagana ai se tamaitai. Ia, o le tasi lena vaega vaeane o e saunoa faamalulu a o le ae manaia tele le tulaga lea ua e aumaia aua e i ai le isi vaega taua na ou maua mai foi a ou te iloa e te faalauteleina ae o ta i ai le vaega lea le gagana. O le mea la lea lea aua faatoa ou vaai au ia i le o le upu moni, vaai ia te au ou te alu soo e sue au news ma tulaga e share solo mai e tagata, ae faatoa ou maua le faamatalaga lea talaatu ananafi. A, o faitau, te iloa ou faitau, na ou tau tomanatu pe ou te fia aumaia i luga o lau polokalame. Ae ua mafua ona ou tago e aumai, a, leaga ua ogaoga tele foi faiga a tama ia e lalafi mai tua. Yes. Ogaoga tele foi e pei lava foi ona ou fai atu e le na ma le laina, o lea e faafofoga foi ia le mamalu o le atunuu. Ae, o so o se tusitala, a o tama la ia ou te fai atu, a le fiafia ia ka ita i saka tala ta te talanoa e tau lavea ai ia i se tino, a, o se isi foi le, sorry, na e vaai lea i le taaalo i le tino. A. E feoloolo foi le aiga o AP. Oi na, oi, na muamua foi tama e ola ia te oe. Na ai muamua foi. Ae ui o lea, ia lea la ua silasila mai la, a, se i, se i toe, la, la toe faamolemole a, a, le tatou a, a, IT, se i toe faaee mai Faleata i luga leaga i lau tala lea ou te fia fai atu. O, ma ou te fai atu foi lau tautinoga i lau polokalama lenei, e uma loa lau tala lea e fai i le, i le, i le, i le, i le mataupu lea, uma loa, ou te le toe, ou te le toe aumaia foi ia le mataupu lea i luga o sau polokalame. Ae ua alu atu lou loto, leaga o au, e toeitiiti lava toafitu ou tuafafine la i Samoa, la e faafofoga mai. A ua fai foi a latou fanau, e tele foi tama, ia, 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 ia tuafafine. E i ai foi isi ou tuafafine ou te iloa lelei lava ma ou te, e lagolagosua i le HRPP, which is, that's fine. E sao lelei lava. E te iloa, ae e tasi lea o ou tuafafine, e ese lou alofa i ai. Leaga ou te le ita, leaga at the end of the day, o le filifiliga lava ia a le tagata. O le filifiliga a le tagata. Ae a taaalo loa i le tino, Ia. a, ma oo ai i mea o personal lives, ae se i toe vifo, se i se i toe vifo le tatou post lea i luga. Silasila mai ma e faitau mai, aua o le igoa lea o le tagata lea, ou te le taua e au se teine, tulou lava, ona o lea la ua nofo faaigoa mai o le teine Samoa, ia ua aafia ai le suafa e avea o pae ma auli. O le suafa e faamemelo, o le suafa o le ioimata. O le mea uliuli lea i le, i le, i le mata o le tama, o lona tuafafine. Ae ua o nei tagata le popoi, tulou, e lalafi mai ai i tua, a, ia ma faaaoga mai ia, ia le, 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 le igoa e laualuga i, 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 i faamoemoega o so o se tama tane. Ui o lea, silasila i upu na e, a, na ua tuu ifo i luga, ma tau mai ai le tulaga a, a, a le usitai ma, ma alu se ta te tau me ia lo ka, tulou, ta tau me ia lo, a, a, lo, la, lo gutu leaga e, e, e faafofoga mai foi nai ou matua e, e sa kapukapu ga aoao au e tautala i nei mau gagana faapenei. Ae toe tuuese laia o le tatou lea ua manino, ae se i fai atu lau tala lea. A faamata e tuu lava e oe lea na savali ananafi. Tulou foi lou gutu ma le afi. But I feel like e, ou te fia faasoa atu. Leaga o lau faaiuga e te savali, o le faaiuga lena a oe. Ae tatau foi na e savali ma lou mautinoa le mea lena e te savali ai. Ou te le fai atu o au ou te le tetee i se solo tetee e o e lagolago le sauaina o nai tinā ina ia taofia. Ou te tu vaelua i lena tuaiga matuai sii ou lima, ou te i ai i le savali lea. La e faafofoga mai le toatele. Ou te taulamua foi i luma o se savali e faasagatau ia i latou e faia uiga mataga ia aemaise o nai o tatou tuafafine ma fanau iti. Ae a tulai mai se savali e matuai ou gegefu i lona mafuaaga, ia ae, ae na ua e silasila mai upu ia na tuu ifo i luga e le, e le maula lea e ona le page lea. Ia mafaufau la oe lea na savali ananafi, faamata la aga o sou tinā. A, e, e, e sao lau tala lea ua fai? Ia. Faamata la ana o sou tinā tulou po o sou tamā, le gale na fai mai i ai le sauniga lena, e te savali. Faamata e te savali. Tuu lava oe i lou mafaufau. O le a sou finagalo? E te savali pe ana faapea o, o. Leai la, ou te savali e sue po o ai na faia le faamatalaga. Malie. A le, i, no, le la ka talanoa i talanoa Malie lava. Aso uma, a, i la lagona e oo le tagata i faamatalaga faapenei. O lona uiga o le tala suesue, ia, e leai se, se, la mea la pepelo, a lo le koi o le gafi tala sue mai. Malie, vaeane le faafofoga a Samoa. Leaga e faigata o matua, a, e pele ai tatou. Atonu e le mafai la ona ou saunoa le, e le mafai ona ou tautala atu i le upu lea na lafo mai le Malie e tama tausia le tatou Malo, Ia, malie, i nai tamaitai o O Sao Faapito i totonu o le Maota Fono, e le mafai la ona ou tautala au i le upu pe na na tuu i ai e le toeaina. Ona e fai e tasi e matamuli foi e ta te talanoa i ai pe tautala i le upu, ae le matagofie. Ia atonu atonu lava e matagofie pe ni suaga foi na i tua atu, ae a aumai loa mea faalauaitele e tilotilo ai Malo uma, ia e le tatau, e le tatau ona saunoa ai se tamaitai po o ai lava i nei ituaiga faamatalaga faapenei. Ia, ma matagofie. Ia te au foi e le gata i lea, ae ia te au lava ma lou tagata, sole, ou te ofo, ana o so'u aunty foi vaeane, o tatou te moi lava, e soogafa ma faia, ae soototo foi ivi o aano. Ou te ofo foi au ae e soona savali ae agaga e vaai i lafoga na fai mai e te tau aiga aemaise foi. Na ona ou fai atu faapena, e le o se tulaga, ae leaga e mamafa le toto i le vai. Ui o lea, o le soifuaga foi lenei tatou te faia mea ma lo tatou mautinoa. Ma lo tatou mautinoa po o fea tonu lea e agai i ai. Ia, o tulaga la, e i ai le saunoaga lea na e tau, lea na fesiligia se tasi o tamaitai faigaluega. O le a le tali a le tamaitai lea ina ua fesiligia, lea na savali, lea na faatalanoa, ua agai i luga o upega tafailagi. Leai o le isi foi tusitala, I think o Ame ea le suafa o le tamaitai. Ia o lea sa ou tilotilo na vave lava ona nifo i luga le live. Ia lea la na fesiligia ai e le tamaitai faigaluega i lona tiute faa-tusitala, lea na fesiligia ai foi le isi foi se sui usufono pe o lea ua pau foi ma le tofiga. Ia, la ua faamavae. Ia, la ua faamavae. E fai toe faamanatu mai te au le suafa o O le afioga ia Loau, Keneti Sio. O ia lea sa avea ma, i le paeaiga ua tea, sa avea ma Minisita o Aoga, Taaloga ma Talavou, ma Aganuu. O fesili atu ai le tamaitai tusitala Samoa, i lana fesili e ave i ai po o le a sana, ia, a tagofi e sue le video, leaga e le mafai ona ou faitau atua. Ae fai mai lava le tali a. Ua valea tele na fesili. Matuai faavalevalea tele na fesili. O le uiga, ia o le a ou le, ioe, se ta te le, ae na ona fai atu, na ona faaataata faapena, ia, o na e faamasino mai ai oe. E le faapea foi ta te fai atu ai, a o le gagana, o le gagana faaaoga. Ioe, e pei ona ou fai atu, aua leaga na fai le lafoga faapena, o la e fesiligia, o le a sou finagalo i le tulaga, leaga o le au faasalalau ia, se o le a le fesili, o le fesili lava o le fesili, e leai se mea e tau o se fesili, ia o le tamaitai faasalalau foi sa ia fesili ia le vaega lea, ia le afioga ia Leilua Amesene. E leai o le, o le, o le faasalalau o faasalalau o le tusitala o tusitala, tusa o le tiga lea o le isi au tusitala, pe a tuu i se isi itu, ia ae fai atu le faafesili, ia ae sau le ituaiga tali. Ua e faavalevalea tele mau fesili. Tulou a le gagana. A, ua leaga o lea ua solo tetee nei, o le gagana faaaoga. Faaaoga, ia. A lea ua solo mai foi i Ia, o le uiga la lena lea e tau fai atu le, a, lea, lea ala ai ona fai atu. Pei ona ou talanoa, e talanoa foi ma le ava ma le faaeteete. E, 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 e faamalulu foi i le tulaga o le, leaga o le Afioga ia Loau, pei ona fai atu, o ananafi, na fai atu lava lau tala leaga o au upu, e kulikuliloaina ai foi le tama faasalalau. O ananafi na ou faailoa leaga o se uo, o se uo lelei tele ia te au. Ia, le afioga ia, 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 ia Loau, e le faapea o se isi itu, vaai e lei au HRPP ma, a, la ou te fiafia. E pei la ka kui oe se i Leai, e le o au na faia le tala. Ku lou le fiafia i le afioga i le, a, ae e le natia ia te au le tulaga e tatau ona ou tautala. A, ua laga e uma ae fesiligia mai e le isi au maitau faapea, aisea vaai agaga fai mai olaga uo le mafai loa ona tautala mai ai, le mafai, leai, e ese la lou faasalalau. A, e tulaga faapena, leaga e moni lava le alolofa i tuafafine aemaise foi e le o le tou itupa. Sao lelei. Ua leaga o le mea lea ua i ai, e le o toe taua outou o le itupa i vaivai. Malosi. A ua matua silisili malolosi. O le itupa matuai silisili lava ona malolosi. Lona uiga la matou le ivi a lalo. O le ivi tu o aiga, ioe, ioe, aua foi outou lea tou te faafofoga mai, ioe, ma le leaga o le taimi lenei, o le tele o le au faaliliu upu lea ua i ai nei. A, leai la, o le ivi malosi lena ia outou, ae o le ivi o le taitaiga o aiga, ea, e manaia lena, lea ia matou. Avatu ma le ivi malosi. Ia, ui o lea, faatātā lafoga leaga tau fai sina uka mai aka ae tatou faatuatuanai ona faapea lea o le tala. Ae tatou te le i mei i le isi tatou update. Se i, lea foi ua faamaonia mai, o le ua faamavae foi le afioga ia Leaana Posini, lea sa tulai mai i le itumalo o Safata. Lea sa tauva mai ma le afioga ia Palu Salue, lau tama o Palu. Ioe. E, ou te le fai atu leaga, manatua o Palu e le FAST. O Palu sa i le Independent. Ia, sa SNDP. SNDP, ia. Ia, ae o le uiga la o lau tala, ae leaga la e amuli ia, a o taimi o le Malo lau tama. Sa HRPP, aua e faavae o le HRPP. Ese lou fiafia. Pei ona ou fai atu, e ese le mafuaaga e ala ai ona ou fiafia au i faipule. Ou te fiafia i le faipule e tafikifiki ma tautala i totonu o le Palemene. Tasi la lea faaletonuga. Ma e tatau pea na tautala pea na ia iloga sao ma le mafuaaga na avatu ai na ia le itumalo a. Aua le faatua foi na faapea o lou taitai lea e le mafai lea a faapea e i ai se mea e te le o fiafia foi i lau taitai. O totonu lava o le Palemene, ia faaali pea i ai lau, a, e le o mo oe, a mo le itumalo na mafua ai na alu atu i totonu. Tonu lava. A, se i tuu ifo la i luga le, aua afai o toatele o outou ua tau galo ia outou foliga o le afioga ia, ui leaga la ua suafa ia lau tama ia Femata, le afioga ia Femata. Ioe. Ia aua foi paia o le itumalo fai mai leaga o le itumalo lea malosi, aiga Sa Tolumafono. Ioe, leaga o le aiga malosi. Aiga malosi. Ia, aemaise foi le falefa o le Ulugatanifa. Ia, ae o le mamalu foi le Alataua, leaga e ma te Alataua la ma lau, ma lau toeaina. Ia, ae ui o lea, o lea ua faamavae ia le le na tulai i le tofi, le afioga foi ia Leaana Posini, i le lalo o le faamalu o le HRPP. Ia, a la ua toe faaui i tua, la ua toe ave sia la mataupu, ia, e o e toe fai le faiga palota laitiiti. Now, Na ou faalogologo i le afiafi lenei i le saunoaga a le Taitai o le Vaega Faaupufai a le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a le Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa, i lana faatalanoaga faalauaitele i le afiafi nei, ae le i amatalia le tatou auaunaga. O lea sa ia taua ai le tulaga lea ina ua fesiligia e se tasi o faasalalau po o i latou lea o le vaega o le media, I le mafuaaga lea ua toe ave ai i tua ia nisi o cases, aua leaga o le mea lea ua tupu, o le numera lea ua i ai, o lea ua la e 26 le FAST, ae tumau le, oi leai o lea ua pau ea le HRPP i le 17. E moi. 17 le vaega la ua i ai. Oi, lea la e behind au. Ia, a o le a le numera lea e gata ai lau... 24. Oh. Oh, leai la tamaitai. E ua leva ona ioe. Ke iloa o lau ia leai o le 17 i le taimi lenei. Ala foi ke muse kau faalogologo ma mea na o le Facebook o le alu faapea a. Ma feiloa mea la e tupu ma le faapea. Ia lena, ngai lelei oe. Ioe, e i le tala a le toeaina, aua le vaaia fua le tele o le gasu ma le tele fua o le gasu. Ui o lea, ua 17 le Vaega Faaupufai a le HRPP, ae 26 o lo o tumau lava le Vaega Faaupufai a le FAST i le 26 na ua i luma. Ia, le tulaga lena, na ou maua mai le update lea i luga o le, o le page a le FAST. Ituaiga mea la faapea, ia aua leaga e faaeteete foi la ta fai news. E lelei lava lo ta alu e aumai le source foi lele la e, aua a uma ua tau ukia, ta te aumaia, ta te aumaia foi ma ia e ukia faatasi. Ke iloa la oe, o lou lea foi ke vaai atu nei, na ou le moe lelei foi i lenei po. Aisea? O le a le O le taeao oka le la ifo ma au i luga. Aua e te popole, e te iloa o le a malutia oe i aao o Ieova. Aua e te, aua e te popole. Ae o le tulaga la lena, o lea ua toe tuu i tua le vaega lea, o le uiga o le tala, a toe faamanino faalauaitele, ua faamavae, that's the correct phrasing, ua faamavae le Afioga ia Leaana ma le tofi faipule, lea sa manumalo mai ai i le paeaiga lenei, manatua na manumalo. O le fesili la lea sa fesiligia ai le Afioga i le, a, i le, i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aisea mea ua toe ave i tua tagi a lau vaega? Ae fai mai le faamaninoga i le Afioga i le Taitai, le Sao Faapito, leai, e le o matou vaega la e ave i tua. A, oi ua mafua, ia ona o la e, tusa ua mafua ona ave i tua, e i ai le tulaga foi lele, o la e pei ua iloa e le tagata ia si ana tamai mea pila na fai. Ia aua leaga e faapena, a, a ua alu e ave oe i le faamasinoga, se i tali mai lava, aua e maea foi ma fai ta example. Faapea o lea ua e malogi i le palota. Ia. Taati, ia faa-fast ia la oe, a o lea la ua HRPP, ua leaga, e sao, ua leaga lea ia o le HRPP. O lea la ua e malo alii Rachel. Ia, a lea ua ou iloaga, ia ou molimau maumau na fai au faatosina. Ua e alu foi ma lou sei i le aualatele, ioe, tau ai au tupe faapenei, ioe. A na foi e te iloa, ia na ou tolotolo ai foi i tua o le a, ia ma ave au. O lea la ua ou alu su oe. O le a le mafu, a faapea e te iloa e leai se faamaoniga o lau su, e te malie e toe ave i tua pe faaauau faamasinoga? Ia au ia, faaauau le faamasinoga, a, pe iloa pe le iloa pe na fai sau mea error pe le i faia sau mea error. Alu pea le faamasinoga, a, aua e te le iloa. Aua na e te iloa lou faamaoni. Le iloa pe te, aua e laki atu i ina, a. Aua e te alu alu ave, ia ae malo i le saka mea error ae gau atu ai oe. So ave pea faaauau le faamasinoga. Ave pea. Ia o tou lava ia na o tagi, a. Ia, le uiga o lau tala, manatua, o au le tagi, a, ae manatua o oe na e malo. Manatua la a ka o, o le ata lea e tulai mai i le auvaega ia, o lea e toe taumafai le tagata malo, faamolemole ave ia i tua lau tagi. Manatua, afai e te iloa e te malo e te le o sese, aisea e te taumafai e te ask mai fua ia au e ave i tua lau tagi? E te ou te fai atu e ave le aua e leai sau mea o faia. A, vagana la lau te iloa lau sasi lea na iloa mai le isi pito. Ou fai atu la, ia sau i suala pule i tua. Ka hoi le mai. Wai, wai le ituaiga mapu nga e le o iloa e le kumu. A, ka hoi ua leva ona fia wish aku alanga la e kumu e laloga e iloa e tagata ua kako. Ua o le mea lea tatou, o le musu e alu i lalo. Nga ke ia le ku mai. Aua ke kuku. Ia, a kilokilo mai la laukele. La ua kepa uma mai uro ka lau mai. Mai. Ave, ave pea wha le kani. Ah, Le uiga na lau fesili. Ua o le ata lena lea ua tulai mai i le vaega i le toatele o i latou ua ave i tua. O le fesili i lou mafaufau, aisea? Aisea ua, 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 ua malilie ai latou o sui o le HRPP le malo? Oi, lea, lea na malo mai le paloka. Ah, aisea, afai lava e te iloa e oe e te le i faatosina. E te alu. Se fai mai le pese foi le, oso le mea le faasa. E te le migoi, e ke sa, e ke, e ke moe lelei oe fai talia lakou pe Ia, ae aisea ua e manao ai e ke faamalie mai ia au faakaikaiga la le ua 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 agasala, ia o le a se isi mea ua ua agasala, pe fua o oe a kala atu le fale ua sese se mea ka alu ai, ia, e tatau lava i loko toalua a, e faapea, e, ua Se, se i kompenga mai la Radio sina uka mai faamaliega foi lele ua e sese, ia ua ou iloa na e te fai mea error ua alu loa ave oe, o le a sau kopenga mai o au. O la ko fai atu le kope table le sa ke oe. O mo ko ngia ka tipe ai. E pupungi atu ai se mea error, e sao. Ia, ui o lea. O le ata, vai le māngai o le polokalame, e mafai foi ona momoli atu e le aka. I le iuga, i le iuga o cases la e fai i Samoa, aua o le ituaiga aka tonu lena la e tupu. Ioe, o le mea lena la e tupu. O le fesili, aisea ua ala ai fua na, a, afai lava o la e ou te iloa e au, e le i e mamā ou lima mai le faatosina, ai, se e, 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 e te fai mai, lau avea oe, a pao lau tala, alu, tau, alu e ave, alu e ave, sau kapigi, sau kapigi i luma i, a, ia ae mafua na, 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 na faasepasepamaka maka mai ma ou, ma ou faamaka i pepe mai iā oe, a. Ua moe sese. Ola, ola. Ia, ia, a, o suaga o le vaatele, ina ia taumafai e momoli atu le tulaga. Ia, o, o nai vaega la i Samoa a outou, a le momolia atu foi faataitaiga faapena, e tele taitai e confusion. E tele lava le confusion ia te outou. Ui o lea, a, o le isi lena tatou update mai Samoa, i tulaga la ua i ai, so o numera la ua i ai, 26 le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, a lea ua pau i le 17. A, ia se ou te ofo ae le, ia, na ou fai atu faapena, e leai sau ia, ia, O latou ia e mafai ona latou faatuina ma valaauina mai ai le pule e faatuina ai le faigamalo. Ia, ou te ofo ae le mafai ona valaau loa le tatou Palemene o lea ua a. Ae talofa ia Marcelino Tanielu, o le Gataileo Peter Sa'u, a, ia, a Tofine Araisa, ia aemaise foi o Havai, ioe, Vaituulima, Mose, malo lava. Ia, ioe, e sao lelei, ioe, fai mai faaeteete lava alii ae siaka alii. E ua alu alu fai se solo keke'e ia au i lau aka alii. Ua kakau ai foi. Ia ma, o pei lava foi o lau aka lea na feita ai foi le isi aualii na. Ioe. Ia, leaga faapena se mea, a, a kila kulogi o kenge ua ika se sia. Ola, ioe. Ua faasala, o le a faasa ma lau polokalama mo le isi 10 masina. Ui o lea, a, malo le mafuta mai, malo le faatoatoa ia te outou Samoa, faatalofa ia Tili Santele. A, si ou uso ia te foi Arona le mafuta mai, susuga Levi, ia alofa tele atu ia i le tina matua ia Limalau. Pati Sefo ma le tou mafutaga, Hastings, malo le faatoatoa, o a mai apu. A, ai ua malili fua o apu i au faiga. John Sio, a, Tuitele Leapaga, le mafuta mai i Washington, watching from Onekawa, Japan. Oi leai. Fea mea se? Onekawa, Japan. Ah. That's Japan. Honchu. Konnichiwa. Ia, ua ka, ka le iloa po o le a le faasapani. Lily Crichton, ma le tou mafutaga, Tony Temu, le Musa, ia, aemaise o le mafutaga lenei vaega o le afiafi, Lamepa Toilolo, Belenato Sialau, ia le gata i lea o Christopher Benjamin, Foe mai ia, le mafuta mai. E ine se akife moli o lofaga o toatele ia ia i latou le luga o le polokalame. Ia, e, Ia, aemaise o le tama o le aiga la e mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Ioe, ia momoli muamua atu lava le alofaaga i tama o le aiga lele i le lea ua oo mai i. Ia se ua o ka ka KFC, ia fai foi se ka ua kala lakou ia. Ia ma kenge uma e, ia pei foi o se kenge o Gloria, Gloria Leafilo, one of my cousin. Le isi galue malosi lea ko Community Samoa, Maria Lafaele, all the Orlean girls, and all my friends. Ia, ngai ki ngā HRPP, ki ngā o le FAST, because at the end of the day, we all one body, ah. O au ou te le fiafia i le tala lea. Le lau fai sao lava, leai e le o lou logona. O au ou te le, ou te le fiafia i le mea o le tinā o le HRPP ma le tinā o le FAST. Pei ou te fiafia au i le tinā Samoa. Tinā Samoa, ia, e a foi nei, e masani lava tatou i le tala lena tinā Samoa, tinā e tasi, a. Ia, leaga ua vevela nei, ia, ka te fai atu, ia fai mai, lalo, a. Leai, e fai atu le uiga o lau tala. Ia, ua fia ni faiga palota ua tuanai atu. Ia, na vevela foi le SNDP ia ma le HRPP, vevela le Tautua ma le HRPP. E le i ai lava ni taimi ua ka faalogo atu o tinā o le Tautua. But not like this year. O tinā o le HRPP. Fai atu ai foi le uiga o lau tala. E pei ona o lota musu ia i le mea lea o lota tago fai soo, fai soo lea tala. Leo, le, ia, Sao la, lea, lea faatoa ou maua atu le point a oe. Ia, e ma, lei, le uiga na, o lau lava ia lea vaivaiga, ae ou te iloa na, o le, o le, o le, o le agaga o lau saunoaga, o le taua ia leaga e taua e avea faalesona, ae e te iloa ia te au, o lou musu ia tau ia, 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 ia nisi o oe ke HRPP ma, aua leaga a tutupu, a kupu le mea lea i le loto o tagata, ou te iloa i le la sau ai le, le, le fevaevaeaiga lea e tupu mai nei i Samoa. Ua sasi foi. Ua sasi foi. Aua foi, a foi le mea lelei, mea foi e le ni mea kusikusia, a, it comes out natural, a, le la sao ai a. A la foi la sese a, ia mafai foi faasao mai. Ia te au e leai ma sou sese. O le uiga o lau faamatalaga, faafetai foi i lou loto manino, aua leaga e fai malu'i, o polokalame lenei e fai malu'i mo le toatele o i latou. Foi mai laia e fai le umi o ka update, o le manaia o ka news update, aua ou te iloa, toe 7 minute maea le tatou polokalame. O le isi la update, o lea ua lipotia mai Samoa, ua taai fala o le, ia po ua tui, ua uma foi le galuega a si mafine foi lea, lea sa malu o le Malo. Ia le leoleo lea sa ia manatua lea sa ia ticket-ina pe faatuina ma faia le sala a le afioga i le sui faipule o Aana, ia le mea foi lea e maua i le faanumera o Aana muamua, Aana lua, Aana, lea e i le afioaga o Satapuala, Fasitootai ma le afioga ia Toesulusulu, Toesulusulu Cedric. O lea la ua, po o ai foi le faaiu o le le afioga ia Toesulusulu, ia e uma atu e toe maua mai luga Schuster. Manatua la le malu o le Malo po o le tamaitai leoleo lea sa ia taofia le taavale, ia ma faia le vaega foi lele o le paluni lea e tau e tatou i Niu Sila e feula lau paluni. Ia manatua, o lana sao le faiga o lana tiute, a o le mea ua sese ai, na ona uma na tike le lolomatua. Oso loa ma le fai, aumai loa i luma ma expose faalauiloa mai. Ia, ina ia i ai se uiga foi lele faaleaga ai le tamaliiaga i le gata foi lea. Ia, o le lea la ua, lea na fai ai le faaiuga a le afioga ia Toesulusulu e faamavae ma lona tofiga faa-Minisita lea sa i ai. Ia ae toe see mai lava ia i le nofoa faafaipule. Ia, o le malie la, o lea la ua sau, ia ua tuli. Ua faamalolo ma le Matagaluega o Leoleo. Ia, ae o lea foi ua tasi lena case lea ua toe ave i tua, o le, o le tagi a le afioga ia Afamasaga Rico. Ia, Rico. Tupai. Lea ua toe ave i tua, ia ua vaai la oe i le tele o le faaletonu. Tele le faaletonu. Ia aua e tau feoloolo nei la pe ana faapea, e fai lau tala, e feoloolo nei pe ana faapea, pe ana faapea na faailoa mai, na fai lea faiga, ae uma aega o la e tau i le tini le mea na ona manao i ai. Ia ae ui o lea, ia, e fai ma lesona. Ia. Ia fai ma lesona mo le toatele o i latou lea e tatau ona fai sao lau galuega, ae aua le uma ona fai le galuega ae toe omiomi i le private messenger ae send atu mai, vaai ae ata na e tau ai i luga ma tulaga faapena. So ia ia kou ke ola liaga faapena. Ui o lea, tasi lena tatou update ia ma le isi vaega e toe foi mai le tatou update nei i Niu Sila. Faanoanoa ai le tala lea na tupu mai, o le laki o le lē maliu ai o le malu o le Malo lea a tatou i Niu Sila i Hamilton lea na tulai mai le faafitauli lea. Age. Leai o le Aso Faraile lea na tea nei le la tuulalata i le ta o le 12 i le po. E faapea le faamatalaga, ai na pull over pe na taofia e si leoleo lea ia le taavale a le auula lea na alu atu i luma. E i ai masaloga foi lele i le tau tifatifa o le taavale po o gaga, emo ai loa i tua le taavale a le leoleo. Ia ae toalua tagata ia i le taavale lea i luma. Fai mai na ona tu lava, oso i fafo le tagata lea i le passenger seat, lea na nofo i autafa o le avetaavale o le taavale lea i luma. Oso lava i fafo savali mai, faga ia le malu o le Malo vaeane le faafofoga a lo tatou atunuu i le gagana. Ia na sau o le laki, Viia le Alii. Ia, ai na faga mai foi lea ua laki o ofo leoleo e kele, o la e i ai tulaga e puipui ai le tino. Na aafia la lona tauau, luga ae o lona tauau ma lona lima. Ia, ae le i gata i i faiga kaka. Ia na ona uma lava oso le taavale la ua i luma. Ai ua oso ae tiai. Ia, ae sau ai le ula lea alu le taavale leoleo. O tatou vaai ka, ae 27 tausaga. Lua itula e mulimuli ane, ia manatua foi o tatou i Niu Sila, ia e tailo foi i Amerika ma Ausetalia, pe tutusa foi ma le ituaiga vave le respond a leoleo a Niu Sila lea ua i ai. To lou pulou, leaga o lea i le vaiaso na tea nei na ou avatua i luga, o lea ua, ua, ua siitia le tulaga o se tasi o, o tamalii Samoa i le, i le Matagaluega a Leoleo, le afioga ia Susuga i le Matua o le Faletua Masaga, Fata Fanene, Fata Willie Fanene. Ia, ua siitia lona tulaga foi lele faa, le a foi le tulaga foi lele i luga atu o le lieutenant. O le, o le, e luga foi o le Satini. Pe e level lava lea e i ai le Komesina, a o ia lea ua faauluulu ai tulaga o le Pasefika atoa lava nationwide. O le tulaga la lena lea ua siitia ai, ia ae to la lou pulou i le malu o le Malo aemaise foi o le latou auaunaga aemaise o tama fanau a Samoa o lo o i le Matagaluega o Leoleo. Ia, silasila totoa foi i lo outou saogalemu. O lea la ua lipotia mai, la ua toe recover ia le susuga i le malu o le Malo, pakipaki mai la taua. Ioe. La ua toe faafoisia lona malosi i le falemai i Waikato. Ae lua itula mulimuli ane talu ona sola le ula lea i le taavale, ae maua i Galuahia. Manatua foi la pe o Galuahia pe toe 15 minute e te alu atu ai Galuahia maua ia Hamilton. Ua e vaai i le mea lea I i ai. lost that computer. Ia, ua e vaai la i le mea lea i ai au e, o le alu a le koreroa mai lea ua i ai lona matuai. Ia, o Galuahia o luga te isi mea le sauga i luga i Aukilani. O i ina lea sa maua ai. Ia, o la ua lokaina mai lalo o le puipuiga a leoleo. Ia, le maula lea 27 tausaga. Ia, matua foi, ona o le tulaga o le tatou polokalame. Ia, a maea le polokalame, ona e silasila lea ma faitau po o atoa nai ou alo i totonu o lou fale i le taimi lenei. Vaai po o saofai le 27 tausaga i le nofoa e tatau ona saofai ai. Ia, aemaise o le fanau. Silasila ane, tagai ane, tagai ifo, ia i tulaga foi o matua, aemaise foi o nai o tatou fanau, o outou alo ma matou fanau. Ia, aua pei o malu ai i fale. A malu i fale le puipuiga lea o fanau, e iloa foi e malu foi ia tulaga o le nofoaga lautele. Faatalofa i le afioga ia si ou uso ia Masami, tasi faamoana, tasi foi lenei, ioe, matuai fiu e tau vaai le i ai. Pelenato Sealau le gata i lea. Ia, o Ina Geo, si ou uso ia Ina ma outou uma lava foi. Rachel, sina sausaunoaga mulimuli, faauma ai le ta polokalame, ua lava foi ia okookoga o tala. Se i ou alu atu e toe sue minisi tala aua le taeao ma le ta polokalame i lenei afiafi. Faafetai Samoa i lau silasila mai i le polokalame lenei ituaso o le aso. Ia, o le a foi se sese o i maua nei, ia, faamagalo mai auauna vaivai, e le sao ma atoatoa i maua i taimi uma i luga o tafaipega o lagi, po o luga foi o live, ia, manatu ia faapena, ia, tatou fetau i aso uma, tuli mai pea le polokalame i aso uma foi le Ia, aso uma lava o le vaiaso. Ia, aso uma o le vaiaso. Ia, alofa lelei atu, fai lelei taitoalua ma tina ma tamaiti, taumafai faamoemoe tamaiti, a. Ia, o le mea lea e i ai lau susuga le, o le mea lea e i ai lau susuga lea e tau vaai atu loa, e te vaai atu loa ua mafuta mai le tama o le aiga na te i lea ua e tau, ua e tau fefefe ma lau. Ui o lea, momoli le agaga faamalo ma le agaga faafetai tele ia te oe le tuafafine. mai lava itu taulagi aemaise foi o le faaavanoaina mai o lenei afiafi. Ia, e faasoa foi aemaise foi o le tulaga i le itu faapae ma le auli, i le tou foi silasila mai i tulaga e i ai solo tetee i Samoa. Ia, ae pei lava o tala e masani ai o tatou taitai e fai soo, o nei e tapena ai taeao. Ia, Samoa o le polokalame lena, tautai ae ma Asiata. O le a se gagana foi o lenei aso, ia, ua sopoutu ma taulaulu lau faafofoga Samoa, ia, malu le vai i lou finagalo. Matua oe i lo tatou va, matua upu oe i lo tatou va. Se leo foi o le polokalame o le tautai ae, ia aemaise foi o tulaga o mataupu e talatalanoaina, aua ne i galo, leai, e le o le agaga ina ia sii le isi ae faasavali le isi, ia o le o se agaga foi ina ia faapea e faamatila le isi, ia ae tulaga e faataasina le isi. O le agaga lava foi ina ia o tatou maua le malamalamaaga, ia ma le mautinoa o mea tatou te faia, ia a o le laualuga o nei mea uma, ina ia i ai le tatou fealofaniga, ia aua o tatou i ai i lenei savaliga faigata i lenei soifuaga. O le naunauga foi o le polokalame logologo puialii, ia lo outou paia ma lo outou mamalu faamalamalamaina, aua o le matou lea tiute ma le matou pitolaau. Faamalulu foi i sau faafofogaaga, aemaise foi o se suafa ua le sao ona faaleoina lou suafa, aua e tasi foi lea mea e alu ai le isi tagata fai le fake page. E le sao loa ona ou taua atu lona igoa mai, afu e lau lafi mai foi i tua o lau mask. Ia, ae mai ia Asiata ma le mafine nei ma le tuafafine a Rachel, e le gata i lea o le auaunaga a le tatou Blue TV. Like, love and share. Oomi loa le share i le taimi lenei ae ta te le i faamavae. Manu teleina faasausauga o lenei afiafi. Lafo i fogavaa tele se aleu o lenei aso. I ai manuia o le Atua e le gata i lea, ia o le puipuiga foi a le Atua. Po o fea lava le vai panoa o le kelope lea e te maua mai ai lou leo ma leo ae gata i lea o le auaunaga a le Blue TV. Faamanuia le Atua i lavasiga o lenei afiafi. Aualiitia le Atua, ia ma ia saga faamanuina ai Lona Suafa, Asiata Falemalu Pio Vaoliko ma Rachel Stowers. Soifua ma ia manuia. S Squad, baby. Rex, J Sam's. Let's go. Oh, say I'm say you are complete to me, I get you. By the way that you move and the way that you smile. Say, oh my Dorima, baby, you be giving your hand, I'll take you anywhere. You give me something that I never had. Cause you care, but about to me and the family. Say, why you waiting for me to talk to you? Yeah, I'ma listen what you say. Yeah, don't over in the come here. Yeah, they on the layout, oh, dirty wine, girl, dirty wine. Yeah, say, tama in and not the bite, say.